Tëëkɛ mi ca cuat a kɔn a cop kɛ jɛ ni wal. Ala mi tëë gua̱c jal muɔ̱ɔ̱n a pɛn. Kä jɛn gal mi ci jal kɛ cop ci luäŋ. A jɔc ɛ ti rɛy rikä. I'm telling you. Because mi ti kɛ run bärɔw, run bädäk. Ca run bäŋuan tɔ ca kɛ dee ri̱t. Ji̱n tuut biöt wala ji̱n wut mi di̱i̱t. Jäli kɛ cop thil ɣöö di. Ɛn ŋäc yɛn mɛn bɛy ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ana luth jäl kɛ run waŋ thilɛ kɔn mi ca cam. Because ti diaal ɛ tëk breakfast, tëk kɛ kurs, tëk ŋu, cɔal ŋu, tëk kɛ sambusa ni kɛ ŋu, ni kɛ ŋu, ti la cam kɛ ti nyuɔn nyuɔn la cam kɛ anytime gua garɛ thilɛ kɛ na wal. So time ɛ wal jɛ nɔ nɛ bi ker kɛ run am bi war bi kɔ kuany bi war ba bi wä lɛl and diaal luth jäl too as well. So mi ca jɔɔc ɛn ɛ thilɛ yaŋ mi ca ŋa̱c yɛ guam wala mi kɛ yɛn nɛy ti thilɛ ɣɔk. It is what it is. La ŋi̱c ni cɛ jiɛk. Yeah. Ala bia luth jäl. Dɔ̱ŋ tëëkɛ wadun mi wä yɛn ɛ guil wala dɔ̱ŋ tëëkɛ wec mi wä dhiɛn thi̱n. Gurä. Mi cɛ ku jɔɔc ɛn ɛ gua̱c jäl ɛ wä yɛn thi̱n nɔ. Cia ku tɛth piny. A wec dɔ̱ŋ tëëkɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ bäkɛl jäl kɛ jɛ kɛ cop. Bia jal kɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k. Kɛ ji̱n ji̱ gat mi tɔt ciɛ dee mi pa̱a̱r nɛy ti di̱t tin dap kɛ ni ɛ ci cokun cikɛ dee mi pa̱a̱r i̱ bi ci ku cuc. Bi ci ɛ muɔ̱ɔ̱r ku thi̱n. Ɛ duɔ̱ɔ̱r wec ŋot ɛ kɛn ni thia̱k ni. Rup dee jɛ ni nɛn jɛn kɛ kɛn tɔ̱ guamɔ. Jɛn kɛ kɛn ti guamɔ. Bi rɔ tɛt, bi rɔ tɛt kɛ jal kɛ la ŋi̱ci ni jɛn ɛn ɛ ci. Ci kä thuŋ thia̱k kɛ cɔp la thäk kɛ mi ca i̱ jiök ci muɔɔr i̱ jɛn kɛ tɔ̱ ci dee ŋa̱c jɛn ɛ gual kaŋ ni jɛ. Kaŋ ni jɛ, ca i̱ riet börɛ. I'm sorry. So yeah. Ca i̱ kaŋ kaŋ di̱t. Bi jal rɔ bi jal kɛ thaak ni. Bi jɛ ci ku cu jɛ. Ci ku thia̱k kɛ nɛ bi ku wiɛ. Ku ŋip kä ci leth jɛ näk. Kä jiök ji̱, duɔ̱ɔ̱r aŋuan rɔ ci raar rɔ moc kɛ yɔ̱ɔ̱r rɔ gɔm, tëëkɛ ram mi ci dee jal mɛ liep ni wɛ nɛ mi ci dee wä wiee dee ji̱ duec. And then bia rum kɛ nɛy ti guay yɛn wä kɛ gua̱a̱ ben yɛn thi̱n. Bikɛ ku thi̱i̱ kɛ bi ŋa̱c dɔ̱ŋ ca i̱ bi la kaŋ kɛn kɛ thilɛ mi ci kɛn a mat kɛn ciɛ muɔɔr kun mɛ. A duɔ̱ɔ̱r nɛy dee kuay ben a wec te gua̱a̱ mɔ ŋotdɛ. Wä! Ɛŋu ci ku thäŋ dee wec jɛn nɛn a gua̱a̱ mɔ ni ciɛ wec ciɛ ni nɛn a go̱r a ba i̱ ka ba nyuɔth ji̱. Jɛ nɛn ni. Bi lɔc tɛth tɛth kan bi rɔ tɛth, bi rɔ tɛth, bi rɔ tɛth, bi jal kiɛ thaŋ bi rɔ wä nyɔk. Ala puɔt luaac a lar kɛ tëëkɛ lɔc mi la put. A jɛn gua̱a̱ lɔc ran a put thi̱n. Ca nɛn kä, I'm telling you. A jɛn gua̱a̱ la lɔc ran a put because kaŋ kɛ ji̱ nɛ ti di̱t ti ŋi̱c ji̱ nɛ ci kɛn ji̱ dee kaŋ kä ba ji̱ kaŋ. But ŋäc yɛn man kula gua̱a̱ kɛ jɛ mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ ni wal ci ran understand kɛ ŋuɔ ran kɛ mi kuëë la thok. Kɛn nɛ tɔn gul kɛn moc ni ji̱ kɛ ɣöp kɛ mi ca ji̱ ŋuɔ̱t bi jal kɛ 2 hours wal bi jal kɛ thaŋ diɔ̱k. Kä jɔɔc jɛn ɛnɛ ci jal ci bi luäŋ ɛ ji̱ ram mi tɔt bi lo̱cdu bɛ yi̱k puɔ̱t kä nɛy te ɣa̱c tɔ̱ thil ram dee kam ji̱ köth kap kɛn kuakkiɛn te kap kɛn kɛ. But ɛ ɣöö bɛ ca ka̱m ji̱ bi jakä ɛnɛ bi buɔ̱m, bi buɔ̱m, bi buɔ̱m, ɛmɛni bi cup thi̱n ɔ wec. Ala ku gɔɔydɛ la wee di, no matter wee ca i̱ ka̱ŋ, ca i̱ moc kɛ wee bi jɛn ɔ gua̱a̱mɔ, kɛ jɛn ɛ bi cup thi̱n tɛ, kin wee cup thi̱n. After all, la wee cup bi cup, bi cup. Kɔm mi ce̱tkɛ jɛn ɔ kä ilɛ ca̱a̱t kä kɔn kuɛ di. Ɛ tɛ, kɛ jɛn ciaŋ ɛ te kɔn thi̱n, tëëkɛ ni ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ ti la raan ɛ diɛɛr kɔn nɛ. Future ɔ kuac ɛ ta̱a̱ bɛ tekɛ jɛ muɔ̱ɔ̱run. You know, future ɔ tëë nɛnɛ. Ɛ go̱o̱r nɛmɛ ni nɛnɛ. Dɔ̱ŋ canɛ bi lɛl nɛnɛ in future. You don't know future. Future kui̱ jɛ nɛnɛ bɛ wä ben di̱t, kui̱ jɛ bɛ wä te di̱t, kui̱ jɛ, you know. So why don't you just go compare? Cɛ ri ci ta̱a̱ la ya ka̱ŋ kɛ jɛ wec jɛ nɔ guamɔ. So la rɛ nɛnɛ. Cäŋ ni mɔ kuacä future mɔ ni ɣöö ŋu bi tuɔɔk ɔni. Ɣöö bä cop thi̱n, bä yik cop thi̱n because a time jɛlɛ. Ɣöö bi cop thi̱n, bi yik cop thi̱n. So cu rɔ jakä ɣöö ni bi diɛɛr kɛ mi ci lot a ci ŋäc. So you just live your life and be happy. Tomorrow bi cop thi̱n bi lɛ la find out ɣöö ni ŋu tëëdɛ mɔni. You know, so la kɔn a kaŋ kɛ wec ɛn nɔnɔ gua̱a̱m mi bi jal kɛ thaŋ ni cop kɛ däk, so la ŋi̱c ni dɔ̱ŋ ci bi cop thi̱n, but after all la bɛ cop thi̱n. Amäni future too bi yik cop thi̱n, whatever go̱o̱r mɔ kɛ future.